hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni tondi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songono dohetan ni Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida songon pangalului ni parmahan di punguan na ganupari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akan nama pari ibana suak songoni au mangalului biru-biruku sogot. Haleluya. Ale Tuhan debata pargogo na so hatu dosan, na so marmulan na so marujung. Iparbagahodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehonomu hasesani dosa, hati goran, doot hanguluas sa leleng ni leleng na dihami. Hasi maroham, lehon may dihami. Say sungguli jala tugu-tugu rohan nami marhite-hite todim. Asa hulului hami pangurupiot siyakko, moloro pangujunat tuhami. Sai pahot ma rohanami asa tungpor sea hami dihatam dohot di bagabagam asa jupak kami hasonangan saleleng ni lelengna marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamu mapatik ni debata, ima patik parjolo sahat to patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatatta, dan jadi marukup au bay nomut debatam. Patik paduahon, dan jadi ganommu jala dan jadi sumanommu manangahan na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano. Yang go tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon dan jadi dohonon gowarni debata yang go so ture dalanna ay ona uhumna do sogot akan nak marsineang di gowarna. Patik paupaton ingot tamuma pebediaon ari minggui dina onom ari ma ulahamu nasa siulomu alayang go ari papituhoni ari paradiana ni Jehovah debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ay dina onom ari do di toppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina
Dongi maradia do ibana di ari papi tuhoni. Ibaheni do ubahenna di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianna jala di parbadiai. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon na hobartu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobartu patik mi. Amin. Potima dosatta ali Tuhan na bedia jalan na benar parasi jala partalup ni roha jalan na basar doho saya mar pangulahi maroham midahami ibaheni saise sama sude dosa nami dan adong nahu pangasok kami dukon ni asi ni roham atigoran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasok kami tujulum ibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Alani pangalosiot tado ubahin na tartulak Kristus. Jala binahin ni hajahatot tado ibana mahugang. Ape tu ibana picang-picang pariteon ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malu mitai lala hasangapon ma di debata na dikicang. Amin. Oh
Epistel di minggut tas sadarion imana tersurat sian Efesus bidu onom mamukas sian ayat 20 sada sahat rodi ayat 24 ajahama marpagat tisoring alai pabawani sinti iki kusdo tuhamu saluhut nai asa dibotohamu namasa diau ro di uloku aibana do donganna na hinaholongan jala perhubas haposan di bagasan Tuhani. Dan memang dia kadongan do tolong niroha rapon haporsiaon siad debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristus rapita ayat 24. Asini rohaima madongani saluhut akka namarsi hohot maka holongi Tuhatta Yesus Kristus ima sahatna martua doa kana tumangi hon hatani debata jala nau peopsa amin. Porsiautai songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadei imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantod di parbadia adorang sohabubuhan ido Tuhatta na tumau na bernit di pangumuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dong ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu syamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sadahuria nabadia uria hatopan jalak Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu sogot daging ni halak nong mate dohot dihanguluan nasora sudah amin. Tabegema ikting ni huriata Oras madihita salugna. Oras. Titing namasa di HKBP Kernolong. Minggu paopaton dong Trinitatis 10 Juli tahun 2025. Partuleni per minggu do titing namasa di huriata. Boy mata jaha salugna marhite hite WA di grup week manang dohot seksi. Jala na dohot QR code na adong di jolota. Akan napor luma hujahok kami sonari. Naparjolo guarni mingguta. Ia guarni mingguta sedarion ima minggu paopaton
dung Trinitatis dohot topik minggu na ima maka holongi debata jala manangihon soarana napaduahon pelean parmingguon tapatupa 2 hali pelean adorang sojamita 2 katong sada adot sada b pelea paduahon sada katong dong sidung jamita napatuluhon pangurupion manuhor orgen ni huria di minggutas darion 10 Juli 2025 ima di parmingguon pukul pitu sia 30 dohot 10 alu papungotama pangurupion nalaho manuhor organ ni gereja manggohi pangurupion naung di papungu ni huriata salelengon tapasahat mai ditiki dung sidung pasahaton pelean paduahon jala di pasahat tujolo ni langgatan huria totong pasahaton mauleate tu salhut ruas di sude akka pangurupion naung di pasahat tu huriata tuhatama mamasu-masu hita saluhutna napapaton pertanyaan wik hari Selasa 15 Juli pukul 10 sia wik sia di patupa di ruang serbaguna dohot nama jabui amang keluarga amangka silitonga inang boru siregar wik 10 di patupa di bagasni keluarga inang nyonya pardosi boru hutahayan dan keluarga amang Iulius hutahayan inang boru siahan dot alaman Jalan Percetakan Negara 2 Komplek Perumahan DPS nomor 12 Johar Baru Jakarta Pusat hari Rabu 16 Juli 2025 pukul 10 sia Wiksada di Patupa di ruangan serbaguna dohot nama Jabui keluarga Amang R Hutahayan boru Samosir keluarga HJ Nababan inang boru Silaen dan keluarga B Gultom inang boru Sitorus napalimahon maka tidakon haporseaon tahun 2024 tahun 2025 sedarion minggu 10 Juli 2025 di parmingguan pukul sia 30 di Patupa huriata do ima maka tidakon haporseao tu 10 sia halak anak ni huriata 5 halak paropuan dohot 10 halak bawa akka guar-guarni nama katidakon haporseaon boy mata jaha sadiri napanopon guru sekolah minggu napida pinabotohot hita sian minggu 6 Juli 2025 masohot ma enci Riama Tajung gabe guru sekolah minggu ala naung pida tugas nasida tu Padang Sidepuan Sumatera Utara huria pasaton moleatema diaka pelayanan nasida di huriata salelengon setuhatama nama masu-masu diinganan baru di nasida amen napapituhon konven Pangulan Nagotiki CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya naing patupahon konven Pangulan Nagotiki dohot keluarga ima di hari Senin 14 Juli 2025 pukul 10 WIB saat tunasidung inganan HKBP Resort Jatinegara nama Kobasi HKBP Resort Rawamangun HKBP Resort Jatinegara HKBP Resort Cipayung Cilangkap HKBP Resort Kayumas HKBP Resort Pondok Kopi dan HKBP Resort Pulau Jahe napasiahon kebaktian Padang seksi N HKBP Karnolong merdomu tu program kerja naposobulung tahun 2025 naing patu paun nasidama kebaktian Padang di hari Sabtu 10 Juli 2025 inganan di Telaga Cikeas Resort Sentul pukul 8 saat tunasidung diuluhon inang pendeta Tedestopul dot inang situa pelita boru sinaga songoni mas sunggul-sunggul dihita saluhutna napa 10 undangan seminar lingkungan hidup
Hobar tu surat ni preses nomor 4 garis miring D walu DKI garing pitu garing 2025 di Patupa distrik Walu DKI Jakarta do seminar merawat lingkungan hidup di hari Sabtu 10 Juli 2025 pertikian pukul 10 tolu 1.10 pitu inganan HKBP Sudirman Jalan Setiabudi Raya nomor tolu Jakarta Selatan. Nani dohotan perwakilan siak kita Ima Enak Situa Rosmala Boru Situmorang Ketua Dewan Koinonia. Namangi utamang Ari Hatutubu dot Ari Pamasumasuon. Parhalado dohot salut ruas ni huriata pasahaton parhorasama di salut ruas ni huriata. Nama kalason Ari Hatutubu dohot Ari Pamasumasuon di bagasan mingguon. Hatan itu debata dihamu nama kalason ima nanienet sia buku ni par pesalmen bidu 20 ayat 45. Sai dilehom matuho si subut ni roham jala di pasaut nasa sakap mi. Goarni nama ulang tahun Hatutubu dot Pamasumasuon boy mata jaha sadiri. Namangihut ruas ni huriata na di bagasan parsahiton. Tabuam ma di bagasan tangyang tabiganup tu hama malum ni ruasta na di bagasan parsahiton. Na parjolo amang tulus tabunan sian uik pitu dirawat rumah sakit Primaya PGI Cikini kamar K5. Na paduahon amang Julionel Simbolon suami inang melati S Boru Sianipar Sianuik Sia dirawat di Kemayoran lantai 5 Tower A ruang 552. Napatuluhon inang Marlina Boru Simanjuntak istri amang B Gultom Sianuik 10 dirawat di Rumah Sakit Islam ruang Multajam 2 lantai 2 nomor itu. Nomor 4 1 nomor 10 sudema di perawatan di bagas tabi tatabuama di bagasan tangyangta. Namangihut amanginang bunga alstar sadarion na pinaradeni akayanak kota yanakon ni huriata nama katidakon haporseaon di sadarion. Songoni matiting nama asa di huriata di bagasan mingguon dia karuas anan di bagasan parsahiton saya tuhat tadi batama nama nanggalhon parsahiton nasida. Dia karuas na di bagasan parukilon dohot sitaonon tuhat tade batama namang lehon pangapulion di nasida. Dia karuas na di bagasan las niroha totong mamar las niroha di bagasan Tuhani amen horasma dihita. Marede mahita sian bukuede nomor 200 tulu ayat sada dohot udutna uhut tapasahat peliata sada A dohot sada B di bagasan las nirohan.
debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamu manami nanami hita saluhutna selamat hari Minggu mari hita. Hatani debatana gabi jamita di Minggu tasadarion. Tabuat masyana tersurat di buku 5 Musa. Biduto lupulu ayat 15 sahatu ayat 20 songono matar surat desi. Idama nungahu papiliton tuho sadarion hangulua dohot hatuaon hamatian dohot hamagoan. Ahu matutu madokon ho sadarion ikon haholonga mujahuba de Batam jalamar parangi dia kadalana uhut mangaradu tia kapatikna aka aturanna dohot uhumna asa panguluonna ho jala patoroponna ho jala pasu-pasuan di jahuba di Batam ho di tano si topotonmu nuaing bahin partalianmu alaitung sura marbalik roham dangoloho manang ihon lam oloho ela-elaon marsobat waka de batasi leban dohot manguluyak kai na papotohon hian maahu tuhamu sadarion ikom mago situ tuhamu jaladang tagamu lili kamu manguru di tano si topotomu dung taripar Jordan bahin partalianmu Jawa kuma sadarion langit dohotano gabe siti dangiku do pahamu babuanang hupapilito tuhamu hangalua dohot hamatean pasu-pasu dohot toru-toru di baheni pilit mahangaluani asa mangulu hodohot pinoparmu sogot asa haholongamu jahuba de Batam jala tangi honon nasowara jala marsilohot roham tu ibana aibana do aibana hangulua muhian dohot na pagijang umurmu asa totongho maringa di tano nauni wariho ni jahuba hian tuaka opum tu si Abraham si Ishak dohot si Jakob naing lehononna tunasida ima sahatna. Di hamuaka manami inanami hita salutna dengan saha persiaon di tahun 2010 sada. Di Kemarhubas Hami di Bandung adong sahala na posobulungta mengalami kecelakaan. Biasa ma akan aposo lautu parguruan mar sepeda motor dongan na HP mada poto garijai madabu mana sida ujungna lutut nai marsalaon dang apara luka dang dipabua manang tuise ala dang apala begitu membahayakan di rohana. HP dung berselang 2 tahun gabe tumor nalukai. Akibatna ikut diamputasi Pak Nai. Ikut diamputasi. Anggo di awalna luar biasa do pakilalana sian nasihat HP gabe penggol mapat. Terpukul habis. Ibana nama pakilalaana na dumangol siap portibio. HP ada perubahan yang luar biasa. Kalau dia terpuruk seperti itu pada akhirnya dia akan hancur. Ujungnya di mana maha putusan dia harus keluar dari kondisi itu. Tiki sehat ibana biasa-biasa do. Dung marsahid dung di gotap di ponggolho Pak Nai tabaparah ma pakilalana. Alai dangolu ibana lalap itu si bangkit dia menjadi seorang atlet disabilitas. Seorang atlet disabilitas. Di bahama tahun 2012 Olimpik Paralimpik disabilitas. Iba nama juara tolak peluru dohot lembar lembing. Iba nama juara. Naneng todohon au sugari iba na terpuruk terus di si mana terjadi.
Tetapi ketika dia keluar dari persoalan itu, dia menata hati, menata diri, dan dia mengambil keputusan, saya tidak mau terjebak dengan kondisi. Dia nikmati, dia pakai keputusan, kesempatan itu. Dia muncul menjadi seorang juara Paralimpik tolak peluru. Olimpiade Paralimpik dunia di Bandung. Ujungnya terberita terkenal, Metro TV segala macam meliput seorang yang mengalami persoalan seperti itu, tetapi dia bisa bangkit. Ahanan yang dohono tak, hidup adalah pilihan. Hidup adalah pilihan, keputusan. Ketika dia memilih tidak bangkit, dia akan semakin hancur. Tetapi ketika dia memilih, dia tidak mau terjebak dengan kondisi seperti itu, dia menjadi seorang juara. Dia menjadi seorang orang hebat. Alanima dihamuaka manami inanami sakitongna ngudu tahun pilihan. Di bagasa sadari paling sedikit 3.000 keputusan terbaik. Pilihan-pilihan. 3.000. Seorang kami inanami nakin borha sia jabu. Alan yang sidia nakona di bamba pilihan. Pakai aku baju namera do manang nabalau. Ikut sepatu tuh kebaya, dia harus memilih ringan, naik Grab do manang marmotor, itu pilihan-pilihan. Dari pilihan yang ringan, yang agak berat, dan juga yang harus mengambil keputusan luar biasa. Dalam segala kita harus memilih, dalam segala hal. Ketika kita membiarkan tidak ada pilihan, kita akan hanyut dan akan tidak menjadi orang yang berhasil. Ketika kita membiarkan segala sesuatu berjalan, tolemak memereng na Roma bahaya dui. Alanimba dihamuaka manami ida hitama bohado bangso Israel di paradi si Musa. Pasal buku 5 Musa secara menyeluruh ima pidato perpisahan di si Musa dohot bangso Israel. Nunga dilubaho debata ia si Musa tidak akan sampai ke tanah Kanaan, tetapi sebelum bangsa itu memasuki tanah Kanaan, Musa mau mempersiapkan, melatih, mendidik dan menasehati, membimbing, mengajar mereka supaya mereka mau memasuki suatu tahapan baru. Karena apa? Ini yang dari hebat dari Musa. Ini yang hebat, yang perlu kita. Dialah seorang pemimpin yang luar biasa karismanya, ketokohannya, dan dia adalah seorang pemimpin yang mempunyai visi ke depan. Dia mempunyai penglihatan ke depan, rancangan rencana, dan mengantisipasi persoalan masa depan. Dia tahu. Musa tahu. Selama 40 tahun mereka di padang gurun, bangsa itu tergantung kepada Tuhan semuanya. Apa saja, mau makan, mau minum, mau keamanan, mau musuh, apa saja Tuhan memberikan. Tetapi ketika mereka memasuki tanah Kanaan, mereka akan berhadapan dengan kondisi yang berbeda. Mula taja Habibil to mulai siatano Misir sahat tutopi di air Jordan manang nahapi kebutuhan di hala Israel di parade di bata naing mangan di parade mana naing mangalang jaga di leo burung naing minum tinggal diatuk duluk si Musa apa saja alai holan yang masuk tu tano kanan anggoho lulisa diri ma si panganom nggak biasa disuap. Biasa tinggal makan, tiba-tiba harus cari makan sendiri, ini menjadi masalah. Ini akan terjadi kan kumla. Itu bahan aduk sada buku Humuf Macis, siapa yang mencuri keju saya. Di bahasa halak penulis aduk sada gudang di keju. Di sada ciki mardalani majol mat gudangon Jepang sama gudang kejuon. Hari parjolo, hari pardua muda depi bana tujabu.
Minggu kedua, minggu ketiga mulai, minggu keempat mulai iba di mana sopo-sopo nasi. Tabudu habidison, hola tinggal mangalangi. Tinggal mangalangi. Sabulan, 3 bulan, 4 bulan habis kejui. Toridok iba nama ise manako kejui. Hape satabi akan mengakainang rap dohot bagudu satabi tikus. Manusia menemukan itu gudang keju, tikus juga menemukan. Rap habis maun, jolma, keberatan, komplain, teriak. Karena sudah terbiasa. Tikus tidak. Ketika ini keju habis, dia cari bergerak ke tempat lain. Dia tidak teriak, dia tidak komplain, tetapi terus bergerak. Jepang nibana manusia keju nagumodang. Tetapi ketika manusia berubah kebiasaannya, dia akan komplain, dia akan ribut. Dia tidak mampu mengambil keputusan. Halak Israel songunima. Nang somal tinggal mengalangi saha maanot tujeru tutano kanan. HP nasida na mangalului si panganonna, majaga keamananna, mengatur segala sesuatu sama dia Kodok tu napa tu akar remaja tanakin tikis dia hamu. Nyon hal ketikis dia nyon perguru 2 tahun. Oh makna bapakna do paredi sipatunya bajuna tasna. HP dung SMA ibana ma paredi ujung-ujungna sipatuna kotor tasna marserahan segala macam sembarangan ala dia bertanggung jawab. Ketika masih SD orang tua yang bertanggung jawab, ketika dikasih tanggung jawab dia menjadi acak-acakan. Perubahan ketika dia tidak bisa merubah. Olo dang manganon anggota SD disuapi datong. HP dung SMA dang disuapi be olo dang manganon. Ujungna mengalangah karena di dalam nima dan nomarangan. Bangsa Israel harus menghadapi itu. Bukan hanya persoalan perut, tetapi persoalan keamanan, persoalan budaya, persoalan yang terjadi di sekeliling. Mereka kadang budaya setempat, agama setempat, kebiasaan setempat. Sepanjang 40 tahun di padang gurun itu tidak pernah mereka hadapi, Tuhan menghadapi ini. Karena itu Musa mempersiapkan suatu bangsa untuk menghadapi perubahan situasi yang baru. Di hamuakka manami dihita saluhutna omata patu pasadario. Taparadi nuai ngakar dan nakayana koton memasuki tahapan baru. Nah niadopan ni hala Israel, boido sarupa tu nangpi berbeda versina. Kita orang Israel akan berhadapan dengan budaya, dengan agama setempat, dan itu ditakutkan oleh Musa akan mempengaruhi cara berpikir, kehidupan, dan segala sesuatu. Karena itu pilih hari ini, kutuk atau berkat, sukacita, baru diturpuk tahun, hamatian domanang hanga 2. Hamatian, di ayat turpuk tahun hamedo, pilih tamu masadarion, kupa pilih tutuh sadarion, hanguluan dohot hatuaun, hamatian dohot hamagoan, hanguluan dohot hatuaun, hamagoan dohot hamatian. Pilih. Tuhan tidak pernah mengatur kamu harus begini, tetapi Tuhan menawarkan ini hidup, ini kehidupan, ini yang baik dan ini yang tidak. Pilih, bebas. Karena ini debat luar biasa do mengalih hatu hitak kebebasan. Hidup bahadiro karena pister. Orang Kristen itu mempunyai hak kebebasan yang diberikan. Pada dasarnya manusia seketika dicipta serupa dengan Tuhan, tetapi dia diberikan hak kebebasan untuk memilih, menentukan. Tuhan hanya berkata ini tidak bisa kamu makan, segalanya terserah, kuasai dan segala macam. Nah ketika terjadi perkembangan, ketika manusia berjalan, manusia terjebak dengan ego, kepentingan, dan selera. Ayahan yang dihaunai persitonganon. Ay mo nyalak ko terbahau. Itu penyebab. Unangnya salah hunuluk, dan ada urusan niuluk tuh sih. Saya tak salah hunuluk, tapi saya sitong na zolmaido. Puasa di Paulo to. Ay debatado na manuru, debatado na mangalarang, puasa sukuno nuluk. Enak tu dibaca kuno.
Salah kaprah dui. Ini nang jujur nih. Ai neng mabature hodak dana kita para segala macam tatu kutu WA, tu Facebook, lah murara masotar foto-foto, rakyat sukutuan. Adok persoalata, adok pergumulata, adong masalata, saya itu berbabu ada tu halak. Ujungnya bahaya mak. Hea doa sehali terpukul lahu paingot tu sahalak. Ina sahalak keluarga. Terpukul. Adok sada ina mga dua-dua tu amang padita paingot jua mata jabunami ay molo buruk saya may tangan do induan. Oh itu ate. May tangan na songo dia ditubuk dipukul ini. Oh itu hupaingot amatai. Ay hotong molo muruk amang unang say may tanga ko. Unang say karas-karas ni. Iolo itu. 2 minggu nai romay natay mo say amang padita to hodo diolo amang ama atta jabunami dang may tanga be may sapu naman waingin. Tanga dari pakai be sapu nama. Itu advice dari manusia, dari pikiran-pikiran. Karena itu jangan pernah membuat keputusan menurut pikiran-pikiran manusia. Di sini Musa berkata, ingat tamu ayat 10 onon. Ahu matutu madoko tuho sadarion ikon haholongamu Jehovah debatam jalamar parangi dia kadalana. Haholongamu mengasihi Tuhan, mengasihi dalam hal apa? Mengasihi Tuhan bukan dalam hal secara emosional, ala sehat, ala berhasil, ala songnon, ala sonong, tidak. Itu emosional. Kita bisa mengasihi orang-orang ketika kita ada hal yang baik kita terima. Anggos wadong do tak peduli kita di sini. Bukan seperti itu mengasihi Allah. Mengasihi Allah adalah taat, hormat, dan apapun yang dihadapi dia akan bergeser dengan segala sesuatu. Itu mengasihi Allah. Dangalan ada potan asa holong roha. Dangalan ada ruli. Allah hona pasu-pasu tidak. Ayo tabiring maju. Ayo dak pasu-pasu ni di bata. Ini para guru malu coba dulu ahama bangka tidak menhaporsiaun ponggol perjulu. Coba. Maka pengakuan iman rasuli hudul pindah budak pada jong-jong dok kamu maju ponggol parjo bagian pertama pengakuan iman rasuli ponggol padu ponggol parjo lu doh undang para ratamu natu mau palangit dohotan. Pernahkah kita merasa bahwa segala sesuatu Tuhan mencipta, yang menjadikan, yang memberikan, atau hanya kita tidak peduli dengannya? Puasa ganuk minggu tahata. Tahu porsia di debat aja huba, natu mau palangit dohotan. Moro tahilalado natin opani debata, moro lahitan weng tutopi pantai. Kaya tadok mau lihat luar biasa Tuhani para dihun. Moro lahitan tu tempat-tempat wisata, moro boy nikmati keindahan alam, moro boy nikmati perjalanan jauh, moro boy nikmati segala sesuatu, bintang malam, bulan purnama. Kaya tadok mau lihat itu debata. Itu pengakuan iman Rasul yang pertama. Molo tahilalani ada kayak adong ngudutan somer madok mau dia. Imam Tuhan begitu luar biasa. Anggota hilalado iya pasu-pasu di debata tabba sinamot, tabba pangkat, tabba segala macam. Bududang tabba, orang do bahaya. Bahaya. Ujung-ujung ada kayak orang morong-orong. Orang morong-orong. Padahal setiap saat berkat Tuhan itu luar biasa. Berkat Tuhan itu. Ketika kita melihat bahwa segala sesuatu diberikan Tuhan untuk kita, kita harus mengasihi Tuhan. Kedua, amanah yang dahulu. Sasitong nadang adong pikiran song nanidok na predestinasi takdir si barang. Banyak orang berkata, nga takdiri, nga bagian nih, nga nasib. Tidak. Kita yang memilih. Kamu menjadi orang hebat terserah kamu pilih. Pilih jalan yang mana? Ini anak-anak muda. Ini filosofi orang-orang pintar. Orang-orang muda
dia bisa menjadi orang hebat, orang biasa, atau orang luar biasa, tergantung dia memakai masa mudanya. Kamu bisa menjadi orang luar biasa, tergantung kamu pakai sekarang. Atau hanya biasa-biasa saja, terserah. Pilihan. Tuhan menyediakan itu. Tuhan. Sama seperti kita memilih makanan di resto, di mana saja. Sama kita memilih apa yang perlu bagi kita. Zaman ini menawarkan berbagai tawaran, tetapi kita harus memilih mana yang terbaik. Jangan asal main hantam, itu yang diperlukan. Musa melihat itu. Begitu mereka masuk ke tanah Kanaan, mereka akan berhadapan dengan berbagai-bagai aliran budaya, dogma, dan doktrin. Bagaimana ini orang-orang Israel bisa menjadi terjebak dan bisa menjadi hanyut, membaur bersama-sama dengan. Terserah. Isedo. Ida molo di Joshua 24 ayat 15. Peletamu masadario. Manangis do oluamu. Debatani akan ani luan ni pemuna do dibariba ni tawon. Dohot debatani hala amuri. Imaka debatasi leban. Layang wow. Ini pilihan, keputusan. Dohot dong aku sajabu ikut Jehovah do oluan. Hari ini dibuat pilihan untuk para orang anak-anak sini. Kamu sekarang diberi pilihan. Mau jadi anak Tuhan boleh. Mau jadi anak setan terserah juga. Mau orang hebat bisa, tetapi bisa menjadi pecundang terserah sama saudara. Itu bukan dari orang tua, bukan dari siapa saja, tetapi kamu mengambil keputusan. Bagaimana caranya? Pertama, kita harus mengasihi Tuhan. Itu artinya libatkan, bersekutu, akrab, bersama-sama dengan Tuhan. Bagaimana caranya? Dengar-dengaran dengan Tuhan, membaca firman-Nya, melihat apa yang ingin Tuhan katakan, melihat apa rencana Tuhan dalam hidup. Rencana Tuhan, rancangan Tuhan tidak pernah rancangan yang jahat, tetapi selalu rancangan yang baik. Tetapi kita sering memakai rancangan yang baik itu menjadi rancangan yang jahat. Sasitongna dilihat di batado itu hita kesempatan partikian nama Ceyuli jadi orang-orang hebat. Molo berhasil orang-orang hebat di Portibion Nuaing. Nasing Portibinisia kita tidak. Kita sama-sama memiliki waktu dalam satu hari 24 jam. Kita masih memakai matahari yang sama, menghirup udara yang sama, berpijak di tanah yang sama, menikmati bulan bintang yang sama. Tetapi kenapa mereka bisa berhasil? Kenapa mereka bisa hebat? Tergantung kepada pilihan-pilihan. Pilihan yang ditawarkan oleh Musa di ayat 16 sampai ayat 20. Ahu matutu madokotu hosadarion ikon haholongamu jahuba debatat. Bukan hanya makan, tetapi juga marparangi, berjalan, hidup, dan melakukan segala sesuatu seturut dengan firman Tuhan. Di ayat 20, asa haholongamu jahuba debatam. Jala tangi honomu soarana, jala marsilohot roham tuiba. Molo neng soberes rohamu dia 10 pitu ahamai dok. Alai tung sura marbali roham nangolo ho manangihon la molo ho ilalau marsobat wa keribati selebado ho mangolo yakai nababoto ho maau. Ikom mago situ tuhamu. Jala dang tagamu di kau mangolo di tanah situ potomu. Dong tari par Jordan Bahem Partalian. Ini jelas. Karena itu adalah nasihat atau peringatan yang sangat keras bagaimana mempersiapkan orang percaya. Tuhan tidak pernah mempersiapkan kita kepada hal-hal yang buruk, tetapi Tuhan selalu merencanakan yang terbaik. Tergantung bagaimana kita memilih. Mau sehat, mau berhasil, mau sukses, peluang itu bagi semua orang terbuka. Dang merebusia langit ini, dang mapultak sokala ni halak batak mapultak siya bulu, bohara perpultak na siya bulu na rak si batak. Halak batak kan madok mapultak siya bulu di mana? Bagaimana? Tetapi itu ada proses, ada tahapan, ada persiapan yang betul-betul. Orang itu anak-anak yang sini hari ini. Ini menjadi suatu langkah awal.
bagaimana untuk maju ke depan. Gereja sudah menyediakan tempat, kesempatan, dan memberikan saudara untuk menjadi anak-anak hebat. Tuhan menawarkan kehidupan yang luar biasa. Tergantung saudara untuk bagaimana menyikapinya dan bagaimana hidup untuk selanjutnya. Mau gumudang dohamu marmiam-miam, dihamu meto. Ini berapa jam satu hari main games? Berapa jam? Pusing dua memerek kalau molo marminggu halako remaja nang kusada dang unda maridi. Nomor dua hami yang nomor minggu dorak. Sudi nasida sepanjang per minggu. Tehera lomba main HP. HP juga di bahel lomba paling cepat mengetik WA semampuran nasida. Orang lomba paling cepat berapa kalimat dalam tempo 5 menit. Berapa huruf yang bisa diketik. Tetapi begitu kita terjebak. Zaman ini tantangan. Agama juga budaya. Bagaimana agama menawarkan berbagai hal. Bagaimana zaman perubahan ini menawarkan berbagai hal. Siap-siap untuk menghadapi. Betapa banyak persoalan-persoalan. Di Labung Jabu Namion, baru-baru di sok kami, adong lo di si sahalak jolma husur hami mengecat kamari. HP belakang udang isibi. Husukum masyarakat di sini. Di dia mata sialu deku. Imada di penjara. Mah gua narkoba. Gereja, masjid, Lebung Jamunam. Dia datang ke tengah-tengah rumah kita, dia datang kepada kehidupan kita. Tidak persoalan apakah di tempat-tempat ibadah yang dekat dengan ibadah, di tempat-tempat yang modern, di mana saja dia merasuki kehidupan. Dia tengah masuk ke tengah-tengah rumah dan segala macam. Masuk. Ancaman ini luar biasa. Karena itu kalau kita tidak bersiap mengambil keputusan saat ini, baik sebagai orang tua, baik sebagai orang-orang muda, baik sebagai pribadi, baik sebagai keluarga, baik sebagai gereja, kita harus mengambil sikap keputusan yang pasti. Hatuaudo manang hamatia. Hanguluado manang hamagoan. Tuhan mempersiapkan kita untuk hidup yang ke depan menjadi orang yang luar biasa. Amin martangia kita. Maulete Tuhan debata manami ho pasahatami sadariotoho. Iluasodo hami di bagasan hahipason. Boi mamulus aka ari-ari nami. Laos boi hami marparasaorak dohoto di tengah-tengah ni minggu nami. Atong mauliante pujian madiho. Hatam na mangguli hami saluhutna. Dilehokodo tu hami partikia dohot nasa aka haputusan. Asa hupilit hami hangulua do manang hamatean, hatuau do manang hamagoan. Alai dia pasar Roma hami tu jolo male Tuhan, hatuau do hot hangulua ni mapiliton nami. Atong todim todi parbadia mamangajari hami. Patau hok kami, margugui hok kami. Manangahapi ela-ela ni portibion, ela-ela ni aka jamanon. Say asa marsiho hot hami tu hatam, marparangi hami ho Bartolomom. Gabi hanguluan hatu anuima lehonomu Tuhan. Laos obason las rohanami Tuhan. Dinabu di patupahuriam laho paradehonaka ianakon ni huriamon. Roma nasida Tuhado pambu pakatidakon haporseona. Pabua naung takas ditadana sidaho. Alani Tuhan todim todi parbadia mangajari marparbisuhi akayanakon nami. Nanang makajong-jokon haporseon na disadarion. Asa tutu nasida gabi si ihutoko. Unang holas si paula-ula. Unang holan alani persyaratan dohot alani akah somala sabing. Ala itong holan nanang takas manada mangihutoko ma. Atong paso-paso mahami salut. Paso-paso ng huriam. Asiru hamsi sadusa nami. Mga sahon Jesus martangia kami tuho. Amen. Mari dihita huhut papunguhun pedia paduahon dahot donasi tu program ni organ ni huriata.
Mari sahat mahita tu nama tu acara maka tidak kun hapor siaun. Mari di mahita sian nomor 140 ayat sada dohot tulu. Dongan nanama katidakon hapor siaun dohot natoras jongjong maamu. Marhiti-hiti kewarni debata ama anak dohoton di parbadia. Amin. Hamu alina toras ida dana hodi ida hamu do iyanak komuna haholongani rohamuna jongjong di son. Tama jumulo madok mau liate hamu sadario tu debata. Alani sudia sini rohana nasairaon, ai di pangudu nasida rasi-rasan waing, jala sanga di boto nasida hata di debata, dohodalan tuhanguluan. Alai tamado ingoto musadarion akapabahena muna tuaka anak komunaun, ai dang niliho debata akada dana hotuhamu, asa adong donga-donga muna mangula ulau sabing, alai asa ditogu jala diajari hamudo nasida, mangihuton hata ni debata, ido ubahena rilehon. Ditangyak koko kamudu ganu pari anak komunaon nasailaon asa unang mago nasida. Molo dihilala hamun waing hurang ni pabahena muna taringo tuaka anak komunaon tama udu kamu tu debata manopoti salamuna martangi yang mahita. Alia manami amani nasana tergowar ama di Banua Gijang doho di tanoon. Saya tangihon matangi yang namion. Jakon maaka dadana hoga bi anak komu. Asi maroham lehon maton di parbadia itu rohana sida. Asa gabi sisiamu nasida rodi saliling-lilingna. Molo tung nahurang pabahenan nami nasalau tu nasida. Say si samai. Say unang matargasip nasida. Zala unang luas mago manangise siya nasida binahin ni pangalaho nami i. Asi maroham sahatu tangamu manasida. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Natoras hudulma. Ini natoras yang dak pola mekel hita kainang ibadah dope hita. Hamu akadak danak nahina holongan di debata na jongjong do hamun waing di jodoh ni debata. Nama mereng terus tu bagasar rohamuna doho di jodoh ni huriaun. Nunga di batu hamu lomo dohot sugo ni rohani debata. Dang tarbahe kamu bimar sidalia sugo diari paruhumani. Molo ingat rohamuna dia ka ari ni golumuna nang salpui. Tama madok mau lihat hamu tu debata ala ni sudia sini rohana. Jala molo diingat hamu aka babahena muna nasoture. Imane yang dohot langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhut dosamuna. Tama marsak bihamu sadarion marningoti. Buan hamu maluhut na Tuhan Yesus. Asa disesai ala ni mudarna. Na usai humoko pardusa na manopoti dosana. Alai paubah hamu marohamuna. Uhut puka hamu maparangin ay baru olat ni sadarion. Asa dalan namuna dalan nagogoti. Na marhapatia tu hanguluan si saleling ni lelengna. Ato ngalusi hamu manahusuk kuton na tu hamu. Di jodoh ni debata doho di jodoh ni akadongan na pengudison. Na parjulu di parhatu tu roham do hanta ni debata. Na gini rohamu na sailaon. Kola nido dalat Tuhan nguluani alusi hamuma. Na paduahon olo do hamu sian nasaroham. Tumodal saluhut dosa
jalana olo doho tujulu ano mangihuton hata ni debata. Rodi hasusuda ni bohalmu alusi hamuma. Na patuluhon. Olo doho makanguluhon hapor siaon nasitongi. Nah hinatidakon ni huria protestan. Songona tersudah di padan narubi doho di padan nai baru alusi hamuma. Atong marpada doha munuaing doho debatana badiai. Di jolo ni huriaon. Tung unang o sehamu. Sai berjumah hamu maringot saluhut nai. Asalam hot hapor siaon muna. Hudul mahamu. Duduk. Pinasahat ma partikian tu orang tua. Pasahat pujiat tu debata. Tuhamu kay anak ko nami jong-jong mahamu. Martangi yang mahita. Aliama nami jala debata nami saya suruh mato di parbadia turuhan nami bi. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Oleh kami marohan nami bahen inganamu olat niyo rodi salin yang nililingna. Suratun jala sahapi matusi sudina hului hami. Saya paujung maulaw na pinu kami di bagasan rohanami. Ramoti mahami sa sudina. Unang tuha magwa sugot manangisis yan hamion. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami tuha nguluan na sorasuda. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dako kamu majolo ha porsea muna rapak kamu madok. Au porsea.
Pedelmahamu Roma Sasahala. Tardidi 10 sada Juli 2010, maka tidakon haporsiaon di hari Minggu 10 tolu Juli 2025. Hata sipaingot diho dari Mazmur pasal 18 ayat yang ke-31. Adapun Allah jalannya sempurna, janji Tuhan adalah murni. Dia menjadi perisai bagi semua orang yang berlindung padanya. Saya berjumah horasi rasa mate dungi leonok kumatuho tupal hangoluan. Parangeon mahatani debatan na ginurohommu, ay ido hangoluammu. Anggoro Clifford Napitupulu, Tubuh 20 Sia Mei 2005, Tardidi sada Juli 2005, dinamakan tidakon haporsion dari Minggu 10 tolu Juli 2025, hata sipaingot diho, Efesus 4 ayat 24, dan mengenakan manusia baru yang telah diciptakan menurut kehendak Allah di dalam kebenaran dan kekudusan yang sesungguhnya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Aurelia Citra Zevanya Siregar, lahir 7 Februari 2008, baptis 7 Desember 2008, saat menyaksikan iman pada tanggal 13 Juli 2025. Hata sipaingot dari 1 Timotius pasal 6 ayat 6. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Abednego Marbun, lahir 5 Mei 2008, baptis 3 September 2017, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Atas sipaingot Mazmur 11 ayat 7. Sebab Tuhan adalah adil dan ia mengasihi keadilan, orang yang tulus akan memandang wajahnya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Elnatan Jordan Sibueya, lahir 28 September 2009, baptis 6 Desember 2025, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Atas sipaingot Amsal 16 ayat 17. Menjauhi kejahatan itulah jalan orang jujur, siap menjaga jalannya, memelihara nyawanya. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Gracia Afrilia Siburian, lahir 20 April 2009,
baptis 6 Desember 2009, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Atasi paingot 1 Tesalonika 5 ayat 21. Ujilah segala sesuatu dan peganglah yang baik. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Glenn Satma Hasiolan Batubara, lahir 16 Maret 2009, baptis 26 Desember 2010, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Atasi paingot Matius 5 ayat 16. Demikianlah hendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di sorga. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jonathan Gabriel Timothy Panjaitan, lahir 26 Agustus 2008, baptis 2 November 2008, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Hatasi paingot dari Amsal 21 ayat 21. Siapa mengejar kebenaran dan kasih akan memperoleh kehidupan, kebenaran dan kehormatan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Matthew Banggas Jismar Sitorus, lahir 30 Juli 2008, baptis 7 Desember 2008, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Hatasi paingot Roma 12 ayat 18. Sedapat-dapatnya, kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Jonathan Immanuel Sitorus, lahir 6 Desember 2010, baptis 9 Desember 2012, menyaksikan iman pada hari Minggu 13 Juli 2025. Hatasi paingot Efesus 4 ayat 23. Supaya kamu dibaharui di dalam roh dan pikiranmu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Luis Simon Fernandez Panjaitan, lahir 24 Mei 2006, baptis 7 Januari 2007, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Hatasi paingot dari Galatia 6 ayat 9. Janganlah kita jemu-jemu berbuat baik, karena apabila sudah datang waktunya, kita akan menuai jika kita tidak menjadi lemah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Lionel Saul Frederick Panjaitan, lahir 16 Mei 2010, baptis 9 Desember 2012, menyaksikan iman, Minggu 13 Juli 2025. Hatasi paingot dari Amsal pasal 16 ayat 16. Memperoleh hikmat sungguh jauh melebihi memperoleh emas, dan mendapat pengertian jauh lebih berharga daripada mendapat perak. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
Marcel Fritz Immanuel Siahaan, lahir 8 Juni 2008, baptis 6 Oktober 2008, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Kata si paingot dari Yesaya 40 ayat 31. Tetapi orang-orang yang menanti-nantikan Tuhan mendapat kekuatan baru. Mereka seumpama raja wali yang naik terbang dengan kekuatan sayapnya. Mereka berlari dan tidak menjadi lesu. Mereka berjalan dan tidak menjadi lelah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Marvel Alison Panjaitan, lahir 15 Mei 2009, baptis 15 Mei 2016. Saat menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Hatta si paingot, Lukas pasal 11 ayat 10. Karena setiap orang yang meminta menerima, dan setiap orang yang mencari mendapat, dan setiap orang yang mengetok baginya pintu dibukakan. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Monica Nanete Simanjuntak, lahir 17 Februari 2008, baptis 17 April 2011, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Kata si paingot, Kolose pasal 1 ayat 10. Sehingga hidupmu layak di hadapannya, serta berkenan kepadanya dalam segala hal. Dan kamu memberi buah dalam segala pekerjaan yang baik, dan bertumbuh dalam pengetahuan yang benar tentang Allah. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Rafael George Marcus Malau, lahir 17 Mei 2007, baptis 9 Desember 2007, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Kata si paingot diho, Amsal 22 ayat 1. Nama baik lebih berharga daripada kekayaan besar. Dikasihi orang lebih baik daripada perak dan emas. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Velove Grace Febriana Naibaho, lahir 21 Februari 2008, baptis 7 September 2008, saat menyaksikan iman tanggal 13 Juli 2025. Kata si paingot diho, Kolose 2 ayat 7. Hendaklah kamu berakar di dalam dia, dan dibangun di atas dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin. Yosua Etambo Maniuruk, lahir 21 Maret 2009, baptis 1 Juni 2014, menyaksikan iman Minggu 13 Juli 2025. Atas si paingot dari Yesaya pasal 12 ayat 2. Sungguh Allah itu keselamatanku, aku percaya dan tidak gemetar, sebab Tuhan Allah itu kekuatanku dan mazmurku, ia telah menjadi keselamatanku. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amin.
Yosef Alexander Silalahi, lahir 19 Oktober 2008, baptis 1 Maret 2009. Saat menyaksikan iman pada tanggal Minggu 13 Juli 2025. Atas sipaingot diho Mazmur 33 ayat 8. Biarlah segenap bumi takut kepada Tuhan, biarlah semua penduduk dunia gentar terhadap Dia. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena Dialah sumber kehidupanmu. Amin. Pelan-pelan ya. Udah lagi kor di mereka, setelah mereka kor baru ama ya. Boy nggak boy. Tapasahat pujian tu di bata marhite kor pelajar sidi diuduti manomu saya dohot kor ama.
Hamu kadongan nang makatidakon haporsion jongjong mahamu. Hamu akan apirah ramaoli di batan nung kagabi dongan sahuria jala dongan sapangana kamu mangaton parpadanan nabadiai. Na argas itu tuduh hamu ditobus. Unang uluy hamu bedusa dohot sibulis. Ramotan di debata doh hamu maralohon pangagoi. Asal matotong rohamu na tu ibana. Jala to gihonon na doh hamu masuk to harajaon Banua Gijangi martangi yang mahita. Alia manamina di Banua Gijang asi maroham di nasida akan api nasahat numaing tuho. Saya ramoti manasida marhite-hite tondi parbadia. Saya pahot ma nasida di bagasan padan naung nioluan nasida. Saya parbadiai manasida di bagasan hatam. Asa tarida hapor sa nasida tujuluanon. Marhite-hite parangin nadengkan. Amin. Marede hitasian nomor 140 sia ayat sada laos jongjong mahita. Di bata manamina di Banua Gijang horo haroroan di saluhut seleo-leho nadenggan dohonasa uli bahasa nama uliutus. Ko pasahatami masyana ni leho mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mega be uap na khusus di julum. Paso-paso may jala ramoti asa hupar hasia kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami gudang ni seleho-leho mitu hami. Salam gergir hai modok mau lihat itu ho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang saya pinar badia magwarmu, saya Roma harajaunmu. Saya saut malomani roham di Banua tongaw songona di Banua Gijang. Rehoma tuhami sadarion hangulua siap hari. Desa mau dosa nami songo pada desa nami di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unang hami toki hoto pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batamo behina tuh jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batamo behina tuh jala di pasarhon madame natu todim. Amin. Amin.
Ihamoka manami nanami na nong makatidakon haporsiyon yanakon nasa darion langsung mahita tu marulaon na badia. Alani pitor tabuat bima hudulata di rapma na toras dohot akayanakon. Tu akaruas ihuria boma hita mulak moro naing mulak. Langsung iya. Lagunya sudah. Lagunya. Maka mangga kainang tabuat bima hudulata iya naung diatur hona munatuari akamanga kainang hobartusima yang sudah diatur kemarin kita atur sesuai dengan kesepakatan kemarin yang sudah diatur sesuai dengan kesepakatan kemarin. Tuhamo kamanami nanami keluarga naso parsidoho tu marulaon nabadia molo ikut di bagas gereja dohamu tapasonang ma Napa sebelum pintu gereja udah bisa ditutup, yang tidak ikut untuk perjamuan kudus boleh duduk di tempat tapi diam. Tolong napa sebelum David, pintu gereja tutup aja biar kita mulai. Dia hamo ka manami nanami nang masuhat tama ulaon nabadia tapahohom madirita dia kadongan dia ka manami nanami na soparsidohot laho dohot marulaon nabadia pasona kamu ma unang adong benajong-jong dohot na mardalani alani tapahohom marohata martangi yang nahohom mahita di bagas sarohata be. Amin, mari dimahita. Yesus nama Tuhan
batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ati-ati muna dohot rohamuna, marhiti-hiti Kristus Yesus, amin martangi yang mahita. Ada Tuhan debata para sirohana sumurung amanamina di Banua Gijang, asiroham topot mahamina pengudison, ada orang hupanga kami anon parpadana nabadiai, lehamaton di parbadia tukanu pami asa di tubuh hana persiau na mangulu di hami, asa pos itu tu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus, nama koko pami, pargogoi mahami maswada hodiri nami, asa dari hutu kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa di tubuh hana persiau na mangului, say taiti rohanami asa lamalungun hami tu Banua Gijang, asa say masihol hami, pay may mahon haroron ni Tuhan Yesus. Amin. Kita akan pinahramau di debata, kita sakap nuaing mangaton parpadana nabadiai. Di bahani tatibang majumulo manang nataw hita marulaw nabadia, asa unang hona uhum manangise siyak kitaon. Ay hola na uduk roha jala na masihol na manolsoli rohana ala ni pabahenana na soture. Jala na manopoti dosa na jala na porsia di hasisan ni dusa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadana nabadiay. Alaya kana dohot marulaw nabadia unang bedio Luis Ibulis, unang bedi dati mardusa. Tong padaw hamu marohamu na siya ni, tong kotapok kamu mahosom dohot late ni roha. Alay paingot-ingot mo Tuhan Yesus Kristus nang mati, zara nang mulak mangulu humokop hamu. Asa tao hamu mangaton parpadana nabadiay. Di bahani tatakasi majolor hatabi, jala alusi hamu masuk ke sukunon jongjong mahita saluhot na. Di parhatutur ham dohalak pardusa hosian hatutubum. Dohot alani pangalaw sim di pantik ni debata. Molo di parhatutur ham dogma olo. Namarsak dorham ala dusami. Jala di pangidorham laing malua honuaing sia dosam, molo songoni roham dogma olo. Di parhatu turham donaung roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon, panguluhon pardusa. Ibana naung mate doh pula manguluhu mokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatu turham dogma olo. Olo doh manggota posya roham late ni roha, dohot hosam ni roha. Akum ni olo doho mardenga doho talak na mangarsahi ho. Jalan na olo doho manesa dosa ni dongamu. Sangona pinangi do ni roham sesaon ni debata sudi dosam. Molo sangoni roham dogma olo. Atong tapauduk bimarohata. Jala tatapoti masudi dosata. Ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamu dabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardusa gudang dohami, ay jujut hulaw si hami patikmu. Tama doho na uhumu hami nuaing dohot sugot, molo balosono mutu hami hobar tu babahenan nami i. Alayala ni gudang niya si dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilahomu humoko pami. Ala ni ima ubahin na hum hami mangido tuho, asi maroham di hami, say jalo mahami, say sisa masudidu sanami. Jalali haton di parbadia tu hami asa margugu hami. Mangalona sadu saduhut mangulahon na hobartulo maniroham. Saliling di tanah odopi hami. Amin. Atong hamu akan monopoti dosa muna. Jalana mawasiya sedirohani debata. Say sahat matu hamuna hina persiaan muna. Mangasahon hatani Tuhan Yesus do tuhadok tuhamu. Pos marohamuna. Nungasisa saluhut dosa muna. Marhite-hite goari debata ama. Dohot anak, dohoton di parbadia. Amin alia manamina di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say romaharajaunmu, say saot malomanirham di Banua Tongosongona di Banua Gijang. Lehamatu hami sadalion hangolua siapari. Sesama dosa nami sama padesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami toki hoto pangucunan, palua mahami sian pangago, ahona punah harajaun, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na amin hudul mahamu maridhita.
Tuhan Yesus, laho padirihon parpadaran nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus sagu-sagu borginai uju tarjohi ibana di dok mamau liante. Dungi di penggoli mai di parleho matua kasih seana huhud maridok. Jalo hamu majala pangan ma. Dagik kudu dan liho tu hamatian humokop hamu. Bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna diahu. Jala dung sudah sida mangan dibuat ma panginumani. Dungi di dok mamau liante. Dungi di dok matuna sida. Jalo hamu ma. Sudi hamu manginum siani. Iya panginumanon pada nai baru mon marhite ite murarhu. Nani usehon humoko pamu. Bahen hasesaan ni dusa. Saya bahen hamu masongoni. Bahen parningotan muna di ahu. Atong roma hamu nungaradi sudi. Ida jaladai hamu madenggan basa ni debata.
Puji ma Tuhan debata ale todi ku jalan nasarohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale todi ku jala unang tung halupa honenggan di basana sudina. Ibana domane sadosam sudina. Jala ibana pamalum akka sahitmu sudina. Ibana paluahon hosam sian hamagoan. Jala dilihoto dengan bahasa dohot asini roha. Para siroha jalan dengan bahasa do Tuhan debata. Labata rimas jala para siroha godang. Dang di bahit tu hitana hobar tu dosata, jaladang di balos tu hitana hobar tu hajah hatota. Songon asini rohani ama tua ke anakona do, asini rohani Tuhan debata dia ke nama kabiari ibana. Nungata kasih batu doho debata holong ni rohana itu hita, dinamate Kristus, kumoko pita uju pardusa do pehita. Atong dalam malua mahitan waing, sian rimasna, dung gabi parpitor hita hinor honi mudarnai. Di baheni sai pujion ni pamangaku, dohot rohaku, dohot nasa pabahenaku do Tuhan di bata, olah ni rodi saliling nililing na, amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, di sodako Tuhan di bata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan di bata mabuhina tuho, jala di pasarohon madamena tutodim, amin.